see on küll, aga ma pean natuke mõtta. 24 detsember kuni 26 detsember. Jõulud on talvela. Nad on detsembrikuus, 24. Jõululaupäev. 24 detsember. Jõulud on näiteks detsembris. Talvel. 24. detsembril. 24. detsember. Detsembrikuus ja 24. Seal oli tule meelde praegult. Jõulud. Et millal hakkab? 1. detsembril. Jõulud on 24. detsember. Laupäeval. Vanemad rääkisid mulle. Millal? 23. detsembril. 24. detsember. 24. Eta. Ma mõtlen. Ma arvan, et jõulud on kogu aeg olnud. Ma arvan, et mingi 100 aastat on jõulud olnud. 100 aastat või? Kaua? Ma ei ole nii kindel. Umbes on 10 aastat või pisut 10 rohkem. Ütleme, et mingi 40 aastat mida sellist. Rohkem kui 200 aastat. Minu arust on kogu aeg olnud. Ei. Äkki nüüd on kogu aeg olnud. Ei tea, eluaeg. 100 aastat. Võibolla kuskil 50 aastat. Umbes 100 aastat. Tegelikult on kauem. Ma ei tea. Kauem. 200 või 300. Ikka päris mitu aastat. Ma arvan, et siis kui Kristus sündis äkki. Võibolla, et Jeesus sündis sellel ajal. Ma ei tea. Juhu see kuidagi jammu on hakkanud niimoodi pihta, et kuidagi Jeesusega seoses või nii, et... Arvan, et siis kui inimesed maaväle tulid, et siin nad mõtlesid, et peab jälgil sama ka kinke, siis nad tegidki jõulud. Äkki mingi vana aja komme jõude tuli, et jõulupeed. Ja näiteks äkki vana rahvas. Jõuluvana. Ma arvan, et keegi kirikupataja või keegi. Sest see on lähe. Ma ei tea, miks ma arvan, aga äkki kuskilt sealt Egiptusest hakati pidama jõule või midagi. See tuli Jeesuse sünniga. Ma ei tea, mu ema rääkis mulle, et ma ei tea, mingi Jeesus või... Ma ei tea, kui mingi Jeesuse sünd oli või mingil meil oli siis... Soomlased. Jõuluvana. Ta on nagu kõige suurem pealik nagu jõuludes. Vana aja rahvas. Et rõõm oleks ja mingit armastust tegedakki. Jõuluvana. Petlem rahvas äkki. Jõulusid nagu... Ma tean seda, et jõulusid seostatakse nagu, et... Nüüd see Jeesuse sünniga midagi niimoodi.